Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam serdecznie przed Świętami Bożego Narodzenia. Dziś podczas spotkania wigilijnego, opłatkowego czy przedświątecznego z pracownikami Urzędu Miejskiego przepraszałem ich za to, że przeze mnie mają więcej pracy, ale powiedziałem, że wszystko wskazuje na to, że w kolejnych latach tej pracy będziemy mieli jeszcze więcej. Na potwierdzenie tego dziś dostaliśmy informację, że Zarząd Województwa zatwierdził listę rankingową projektów, które uzyskają dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Świętokrzyskiego na rewitalizację. Starachowice są tym samorządem, który otrzyma blisko 23 miliony złotych, czyli pełną kwotę, o którą aplikowaliśmy. Całe zadanie, które będziemy realizowali przez kolejne lata, obejmuje kwotę 37 milionów złotych. Szanowni Państwo, niedawno mówiłem o tym, że gmina Starachowice przez 3 lata pozyskała więcej funduszy zewnętrznych niż przez ostatnie 8 lat, czyli przez ostatnie 2 poprzednie kadencje. W tym dniu, dziś, ten rekord niejako jest pobity po raz kolejny, dlatego że te pieniądze popłyną do naszego miasta, popłyną na projekty, które są niezwykle ważne dla mieszkańców, dla miasta, dla osób, które do nas przyjeżdżają. Wśród tych projektów, które będziemy realizowali, największy dotyczy zagospodarowania zbiornika wodnego Lubianka. Tam zagospodarujemy otoczenie, wykonamy powiększoną plażę, wykonamy kemping, wykonamy pole namiotowe, ale także ścieżkę pieszo-rowerową dookoła zbiornika. Zagospodarujemy przestrzeń pod rekreację, tak żeby i młodsi, i starsi mieli miejsce do aktywnego wypoczynku, ale także wybudujemy nowe molo, stworzymy nowe zaplecze sanitarne, techniczne i gastronomiczne. W przypadku kolejnego projektu, to jest budynek pałacyku, budynek zabytkowy znajdujący się przy ulicy Konstytucji 3 Maja, przy którym właśnie w tej chwili jesteśmy. Oprócz samego budynku, który jest budynkiem historycznym i jest pod opieką konserwatora zabytków, będziemy starali się zagospodarować to otoczenie. Na to również pozyskaliśmy środki, ono będzie ogólnodostępne dla wszystkich mieszkańców, ale oprócz tego starego budynku, w którym będzie pomieszczenie dla organizacji pozarządowych, będzie kawiarenka z oranżerią, czy będą pomieszczenia takie wystawiennicze, biurowe, powstanie także miejsce do aktywnego wypoczynku w pobliżu, miejsca postojowe. Będziemy tu zagospodarowali tą przestrzeń tak, żeby jak najwięcej osób mogło z tej przestrzeni korzystać. Co jest istotne, powstanie tu dodatkowy budynek z salą konferencyjną mieszczącą około 100 osób. Ta sala będzie wybudowana w tym nowym budynku, który powstanie w pobliżu przedszkola miejskiego, które znajduje się tuż obok przy ulicy Świętej Barbary. To wszystko będzie stanowiło piękny kompleks, nie tylko dla mieszkańców, ale też dla przyjezdnych, dla wszystkich tych, którzy przyjeżdżają do naszych hoteli, po to, żeby mogły się tu odbywać też konferencje, spotkania, dyskusje, debaty, po to, żeby to miejsce mogło być używane jak najczęściej. Kolejny obszar i kolejna inwestycja to Starachowickie Centrum Kultury, foyer, pierwsze piętro, otoczenie, ale także zaplecze sceniczne. W ramach tej inwestycji wykonamy roboty budowlane, remonty łazienek, wykonamy windę, dostosujemy budynek do potrzeb osób niepełnosprawnych, tego do tej pory nie było, ale także zagospodarujemy otoczenie, wykonamy miejsca postojowe, których tak bardzo brakuje przy Starachowickim Centrum Kultury, ale także zagospodarujemy tą piękną przestrzeń przed samym budynkiem w nową aranżację zieleni, nowe nasadzenia, ale także zagospodarowanie otoczenia poprzez nową nawierzchnię do spacerów, do spędzania tam czasu i odtworzymy fontannę, która kiedyś przed laty funkcjonowała. Kolejny obszar to północna linia brzegowa zbiornika Pasternik. Tam wykonamy siłownię plenerową, tam wykonamy plac zabaw, tam wykonamy miejsca postojowe, ale także zagospodarujemy tę przestrzeń w nowe nasadzenia drzew, krzewów, klomby, zieleń i miejsce do rekreacji dla mieszkańców i dla turystów. Dolne Starachowice także będą się zmieniały. Na odcinku ulicy Radomskiej powstanie tak zwany Unerw, czyli podwórzec, gdzie wymienimy część chodnika, ale także wykonamy klomby czy nasadzenia w specjalnych donicach, które tam się pojawią, wymienimy oświetlenie, sprawimy, że ten kawałek miasta będzie ładniej wyglądał, będzie tam przyjemniej nam robiło się zakupy, jak również będzie spędzało się czas, bo tam są także punkty gastronomiczne. Kolejny obszar naszego miasta, który zostanie zrewitalizowany, to park miejski, tak zwany skwer katyński, który przylega do parku miejskiego, otoczenie. Tam również wiele zadań zaplanowanych, w których część już Państwo poznaliście przy okazji konkursu architektonicznego na rewitalizację parku miejskiego. Przypomnę Państwu, że część środków dostaliśmy już z bioróżnorodności. Te środki będą wykorzystane w parku miejskim, to jest ponad 2 miliony złotych, ale tu dostajemy dodatkowy
zastrzyk kilku milionów złotych, które zostaną spożytkowane na zagospodarowanie terenu parku miejskiego po to, żeby to miejsce jak przed laty służyło jak największej ilości mieszkańców i tych, którzy do nas przyjeżdżają. Czyli wymieniłem Lubiankę, Pałacyk, Pasternik, ale nie mogłem pominąć osiedla Wzgórze. Osiedle Wzgórze, widok 10, budynek, który należy w 100% do gminy Starachowice. Sam budynek całkowicie zostanie praktycznie odnowiony, zrewitalizowany. Jego otoczenie również się zmieni i to będzie modelowy przykład do tego, jak w kolejnych latach będą zmieniały się wszystkie pozostałe budynki. O nie z kolei aplikujemy do innego projektu unijnego. W sumie tam wartość projektu będzie wynosiła 18 milionów złotych dofinansowanie. Również bardzo wysokie, więc będziemy starali się pozyskać te fundusze w ramach innego rozdania, po to, żeby wszystkie budynki, które należą w 100% do gminy na osiedlu Kolonii Robotniczej poddać głębokiej termomodernizacji, wymienić dachy eternitowe wymienić ten eternit na inną powierzchnię, jak również zadbać o to, żeby budynki zostały podłączone do miejskiej sieci ciepłowniczej i pozbyć się tak zwanej niskiej emisji, czyli piecy węglowych, którymi ogrzewają mieszkańcy osiedla Wzgórze. To są te główne obszary miasta, które zostaną zrewitalizowane w kolejnych latach. I szanowni Państwo, chcę też powiedzieć, że my do tego projektu przygotowujemy się od 3 lat. Nie byłoby możliwe realizacja tego projektu, gdyby nie to, że na początku kadencji jako jedyna gmina w województwie świętokrzyskim, jedna z 20 gmin w kraju, pozyskaliśmy środki na tak zwaną modelową rewitalizację miast z programu, który zorganizowało Ministerstwo Rozwoju. To dzięki tym funduszom, które pozyskaliśmy, czyli około 3 milionów złotych, pozyskaliśmy środki na wykonanie dokumentacji technicznej właśnie dla tych obszarów, które wymieniłem. Większość z nich jest w końcowej fazie realizacji. Mamy już gotową dokumentację techniczną dla Pałacyku, spływają dokumentacje dla poszczególnych obiektów, które wymieniłem, po to, żebyśmy mogli ruszać z pracami budowlanymi z częścią, pewnie jeszcze w roku 2018, ale tak naprawdę cały zakres tej inwestycji w większości będzie kończony już w następnej kadencji samorządu. Dla mnie jako prezydenta jest to bardzo istotne, że jeszcze w tej kadencji udało się pozyskać środki, przygotować dokumentację. Pewnie już niektóre przetargi zostaną ogłoszone i rozstrzygnięte w tej kadencji. Większość prac będzie zrealizowana w kolejnej, ale mieszkańcy będą mogli się z tego cieszyć przez kolejne kilkadziesiąt lat i to jest bardzo, bardzo istotne. Chciałem w tym miejscu bardzo podziękować wszystkim pracownikom Urzędu Miejskiego, którzy swoją mrówczą pracą sprawiają, że możemy cieszyć się z tego dofinansowania. Dziś o tym właśnie i mówiłem, dziękując za to, co już i prosząc o więcej i zapowiadając, że tej pracy będzie nam przybywało. To jest z jednej strony obciążenie, ale z drugiej strony ogromna satysfakcja, że dzięki tej pracy nasze miasto zmienia się na lepsze, zmienia się każdego dnia i zmienia się z naszym udziałem. To jest ogromny sukces dla naszego miasta, ale też szansa na kolejne lata do tego, żeby przestrzenie publiczne w naszym mieście wyglądały zdecydowanie lepiej i żeby mieszkańcy czas wolny od pracy również spędzali w naszym mieście. Proszę zobaczyć, że w Starachowicach w ostatnich latach przybyło bardzo dużo miejsc pracy. Dużo osób do nas przyjechało spoza Starachowic, ale wiele osób dojeżdża do pracy nadal do naszego miasta. Chciałbym, żeby w kolejnych latach w Starachowicach zostały zrealizowane takie inwestycje, które sprawią, że będzie w Starachowicach można nie tylko pracować, ale także mieszkać i spędzać wolny czas z przyjemnością właśnie w Starachowicach.